media yang sino secondaria geral semi publico fatto meta con attualidade informação ensino secundário geral semi publico fatto meta hanessa escola e da neve foi na rua ni atividade anual e retina rihun rua rohulu resintolo horário registro hanessa dirmai loro sanggur esensia to loro rohulu resintida funan dezembro dina rihun rua rohulu resintrua hanessa etapa dahulu wa registro alunos nomor matrikula hamutu atus ida walunulu resinghat iha lorong lima to lorong nen fulang zanero dinan rimun rua arundu resintolu registu tam almus fo hamutu atus ida limanulu resinghat etapa datulu hanesang etapa toleransia ba documentos de bela completo por isso declaração não recomendação vai usar educação município e diretoria baseia para alunos em estudo e ensino básico da rua né escola alotar atendimento para alunos valo baseia para declaração não recomendação vai usar educação município de ida integra vai educação município dele code aloca mais escola ensino secundário geral sem o público fatometa total alunos registrado e retina aprendizagem rihun rua rondo sintolo hamutu atus tolo hatu lo resinen verdados alevejas a foi registro escola halamos teste para alunos pode avaliar ser reconhecimento durante ser aprende e ensino básico terceiro ciclo matéria teste para alunos sira macane sampir mai matemática física biologia língua portuguesa no língua inglês com seu resultado teste manuri na ensira consegue identificar o dialoga alunos hirapé do departamento rua Macanesa ciência tecnologia no ciência sociais humanidades você coloca só o sirané e a lorong são lorecem rua to lorong são lorecem hat fulan zaneiro tinan rihun rua rung lorecem tolu base pada dosa disto alunos ahu de orientação ho maneira ha menos pressão na fati controla sermentaridade o programa arnesan tirmai ida formatura geral balunos rua limpeza geral di haridores escola tolu animação simples hat refresão badak balunos lima socialização regras escola hanesan guia unida atu guia sira durante processo aprendizagem nen encerramento durante orientação comissão orientador neve composto si manori nai no organização estudantil escolania coopera ori acompanha alunos tosira nia oras fila mensagem pada kusi diretora escola nia maka husu atau alunus hotu kontribui uri tamata no hadi escola halesan alunus maknain ba escola dane dune ema ida ida hatene tawan uri kontrola masimu ia situasau no kondisau hotu lebih akontese ia escola ia parte selu arjuntu interino diretora escola formos mensagem badak balunus ira kata alunus neve registro ona escola considera sira makanesa nai
nosira makanesa maun nobin pa arisira tirmai. Wain hira maun hobin hatu dudalan nebe lalos, arisira seilau tir dalan nebe lalos. Wain hira maun hobin lao no hatu dudalan nebe los, arisira seilau tir dalan nebe los. Imi maksesai mata dalan, pa imi ne aling, nebe tir imi mai. Parenta saun laos haloita ato sa inimigo, o kriya inimigo, mai be orenta saun haloita sa ifote iheita ne mentalidade toma. Manori nain sirahutu, tau esperansa ba imi ato muda, imi ne kodisementu, no imi buka kuda siensi nebe imi hetan, ane sambokai imi ne moris. Atau azuda transforma imine moris iha tempo tuirmai. Manori nain sira hane sandilin neve sempre folakan wainire imi hakubisik urisuno. No liline seiforoma wainire imi presigan di Roma. Maibe nia seilalaka wainire imi hadoka. No wainire nia laforoma wainire imi la presiza. Ikus hamutuk kita bele. Obrigado.